vanemmade tuultega vajab peagi peavarju. Ja hädad hakkavadki. Kes toob tervisohvri moealtarile? Kes jääb truuks vanale heale? Närvid maksavad ka midagi. Iga naine igatseb olla kaunis ja omanäoline. Oh, püha lihtsameelsus! Iga teine tallinlanna kannab nii samasugus. Ja või meestelgi hõisata on. Vähemalt 20. hooaega läheb moeuudisena ikka see sama kaheksanurkne. Parem siis vana edasi kanda või paljapäi mütsitegijaid trotsida. Iga ühele ei naerata õnn olla moemaja mannekeen.